Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum kalam lon pufun ngan asma Rabbi Tuhan semesta. Selawat salam ke Nabi ulun yang kurban badan niba agama. Saboh lon kisah niba si masa, saboh kerajin raja yang pawang, 22 lebih atawa, saboh si bungong indah mekarang. Lambu mapase jaya mengase melimpah ruah ladangan pala, iman tan lekang tetap lam hati, ubena rakyat udip bahagia. Masa meganto urang kalalo, ubena gadah ata yang kana, ubena rakan tua dro kedro, sit kabeh lalo dum salah kaprah. Bandung keneba jaga bemepat di teka tua kamu horaba, museum tanyo diberingen tempat jak sawerakan bek tutup mata. Sejarah tamat adat pitakap bek sampai lepah ke kape jahe, puyang kebah jaga bersikap bek tua rakan kebah lam hati. Yang bek tua rakan metuah kuasa Allah lambu mo pase, tawa u asai bek tinggai langkah museum tanyo tetap lam hati. Sampoat sino kala meake bak rakan wareh lon putro haba, buno lon pupon ngan asma Rabbi, jino ulun bi salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.